Swing komen part 1. Oke. Kak, aku beli kacamata tapi gak dapet kacamatanya. Ya karena kamu harus beli dulu. Kakak pernah kemudian gak? Aku pernah nanya ke bintang sama matahari. Lanjut. Kak, kenapa aku ya karena kamu harus bikin dulu gedungnya. Kakak orangnya. Oh, makasih banyak loh. Kak, kamu banting HP-nya, terus kamu tinggal komen, udah gitu doang, gampang kan? Lanjut. Kakak pernah baca gak? Aku gak punya pacar, BTW itu punah. Lanjut. Kakak pernah terbang gak? Pernah, aku pernah terbang, cuman buat nangkap layangan. Lanjut. Kakak suka map apa? Aku suka map banyak. Ya udah segitu dulu. Bye bye.